Cześć, lato to nie tylko wakacje, to też pełnia sezonu ślubnego. I dzisiaj właśnie pudełeczko na tę okazję. Zapraszam na film. Bazą pracy jest drewniane pudełeczko w rozmiarze 14 na 14 na bodajże 5 cm. Zaczynam od podłożenia folii między wieczko a dół pudełka i właśnie dół pudełka, tylko na zewnątrz, maluję na biało farbą akrylową. Klejem do dekupaż przyklejam rozwarstwioną serwetkę do spodu pudełeczka oraz do jego boków. Najbezpieczniej jest to robić po kolei, to znaczy poczekać, aż poprzednio przyklejany fragment serwetki dobrze wyschnie przed przystąpieniem do klejenia kolejnego kawałka. Jedną ćwiartkę wykorzystałam na oklejenie spodu pudełeczka, a drugą dzielę sobie na 4 kawałki i tymi paseczkami oklejam boki pudełeczka. Serwetkę wystającą poza pudełeczko, oczywiście już suchą serwetkę, zwykle usuwam papierem ściernym, ale ostatnio zaczęłam robić to pilniczkiem i powiem Wam, że daje radę, także polecam. Ostatnio nabyłam taki śliczny papier ryżowy i przyznam Wam, zachwycił mnie, po prostu mnie zachwycił, oczarował i już teraz mogę Wam zdradzić, że na pewno będzie jeszcze jedna praca z nim, a być może i jeszcze jedna. Do tej pracy, którą robię teraz, zdecydowałam się na ten największy motyw. Odrysowałam sobie na nim medalion o średnicy 12 cm i wycięłam go, znaczy obrazek, nie medalion. Na środku wieczka pudełka odrysowuję sobie kształt medalionu, a następnie od tego medalionu odcinam uszko. No i tak, wnętrze kółeczka, które odrysowałam, maluję sobie na biało, bo tutaj będzie przyklejony papier ryżowy, natomiast pozostałą część wieczka maluję w odcieniach takiej brudnej zieleni. Metalowe elementy dekoracyjne, czyli nóżki i uchwyt do pudełeczka, maluję na ten sam kolor, którym malowałam bok wieczka pudełka, tylko że zamiast użyć białej farby używam podkładu, który mieszam właśnie z zieloną farbą. Aby uzyskać ładnie kryjący kolor, muszę pomalować te metalowe elementy przynajmniej 2 razy.
Papier ryżowy przyklejam do wieczka pudełka klejem do dekupaż. Robię to w ten sposób, że najpierw smaruję klejem wieczko, przykładam do niego papier i kolejny raz smaruję od góry klejem. Na brzegi medalionu od wewnętrznej strony gąbeczką nakładam klej do złoceń. No i to jest moment, w którym błysnęłam jak spadająca gwiazda. Słuchajcie, przygotowałam sobie folię termoton do ozdobienia medalionu. No i w tym momencie zdałam sobie sprawę, że przecież jak przyłożę tą folię do kleju, to od zewnątrz będzie widoczna ta srebrna strona. Ja chciałam złotą. Całe szczęście zauważyłam swój błąd i zmieniłam tą folię termoton na zwykłą folię do złoceń, ale zdecydowałam się na połączenie złotej folii z taką folią trochę zielonkawą. Folię nałożyłam palcem na wyschnięty klej do złoceń. On jest suchy wtedy, kiedy jest przeźroczysty, ale dalej pozostaje lepki. I nadmiar tej folii usunęłam pędzelkiem. Przymierzyłam sobie tą połowę medalionu do pudełka, no i wydało mi się to wszystko takie zbyt przytłaczające. Dlatego postanowiłam troszkę rozjaśnić właśnie tą folię złotą białą farbą, czyli nakładam gąbeczką niewielką ilość białej farby, tak aby rozjaśnić tą ciemną folię. Metalowe nóżki i uchwyt zabezpieczyłam lakierem matowym, a teraz przecieram złotą pastą woskową, która bardzo ładnie podkreśli ich detale. Wnętrze pudełka ochlapuję złotą farbą akrylową. Całe pudełeczko zabezpieczyłam lakierem welurowym. Wiecie, to jest taki luksus, który można poczuć. On jest tak przyjemny w dotyku, że tego się nie da opisać. To naprawdę trzeba sprawdzić samodzielnie. Ja Wam bardzo polecam ten lakier. Mimo że to jest mała buteleczka, to on jest bardzo, bardzo wydajny. Po wyschnięciu lakieru wszystkie krawędzie pudełeczka bardzo delikatnie podkreślam złotą pastą woskową. Nóżki przyklejam do pudełka na Heavy Body Gel. To jest jedno z moich ulubionych mediów. Jest bardzo uniwersalne i w tym przypadku wykorzystałam go właśnie jako klej, bo jest po prostu bardzo mocny. Natomiast tą kopułkę z medalionu przyklejam do pudełeczka na Express Glue.
Aby zamaskować miejsce, w którym medalion łączy się z wieczkiem pudełka, przyklejam tam bawełnianą koronkę w kolorze kremowym. Dokręcam też uchwyt do wieczka pudełka. Na koniec na dole pudełeczka klejem Express Glue przyklejam tabliczkę z imionami młodej pary. Gotowe pudełeczko prezentuje się tak. Jest raczej delikatne, nieco w klimacie boho. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Listę użytych materiałów znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Ja Wam pięknie dziękuję za uwagę i oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału i klikania w dzwoneczek, żeby nie umykały Wam nowości na kanale. A jeśli podoba Wam się to, co robię i chcielibyście mnie wesprzeć, możecie postawić mi kawę na platformie Buy Coffee. Dziękuję.